«Иворъёс» ӵукнаен, студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Шаерысьтымы трос нылпи будэтӥсь 600 семьяос юрт ӝутыны музъем кысэгъёс басьтӥзы. 180-эз соос пӧлысь корка пуктыны кутскизы ни. Ваньбур кусыпъёсъя министерствоын ортчытэм эскеронъёсъя, музъем курисьёс трос ӧвӧл. Та дырлы кык но ӝыны сюрс кысэгъёс висъяны дась ке, куронъёс вуэмын кык сюрсэзлы гинэ. Соин ӵош тросэзлы семьяос басьтэм музъемзэс вузаны дырто. Министерствоын та вамышез валэкто инфраструктура ӧвӧлэн. Трос аръёс ӵоже ни Дэбес ёросысь Лесагуртын улӥсьёслэн сюлмаськонзы — Чупчи шур вамен потон выж. Тудву вакытэ выжзэс сэртто. Гурт калык куштэм шормуӵын улӥсьёслы укшаны кутске. Вероника Ваулина тодматскиз гуртоослэн улонэнызы но тодӥз, лэсьтоз-а соослы выж. 2 умножаем на 4 умножаем на... Дэбесысь школаын Лесагуртысь 17 пиналъёс дышетско. Пиналъёсты черкогуртэ котькуд нунал автобусэн нулло-ваё. Нош шуг-секыт кылдэ тулыс, тудву ӝутскон вакытэ. Корт выжез толэзьлы утялто. Он не предназначен для того, чтобы стоять во время распутицы, во время половодья. Его может просто унести. Поэтому его снимают, настил с этого моста. Когда половодье проходит, настил восстанавливают, ставят на место. Кылем арын практиковать карим вал сыӵе даже метод. Шурозь нуиськом, Варни деревня вань отын. Отысен вуж выжзы вылын пото пыдын, а сопал берег дурысен уже мукет автобусэн нуо отчы, деревняозь. Туэ пу выжез но сэрттӥзы, со туж урод вал ни. Вылтӥз потаны машинаослы гинэ ӧвӧл, адямиослы но кышкыт. Нош та арня пумын корт выжзэс но утялтозы. Мукет сюрес вань, но трос мултэс иськемзэ ортчоно луэ. Вылаз ик ог люкетэз бусытӥ кошке. Кылем арын йӧл нуллӥсь машинаез кык тракторен кыскыса мырдэм поттӥзы. Лесагурт эштослэн выж сюлэм висёнзы. Та гурт возёс ёросын азьветлӥсез. Араз скал йырлы быдэ 6000 килограммлэсь трос йӧл кыско. Миым вить нунал йӧлмес поттыны ӧм быгатэ, кыскиськом, пумен обратно кисьтӥськом. Со мынам бадӟым поголовье ӧвӧл, 200 голов. Ну, татын вань на фермерское хозяйство, отын 100-лэсь ятыр дыр. Наверняка, точно уг тодӥськы но. Соослэн озьы ик луэ, йӧлзы чуть ичигес милесьтым. Кыскиськом, чтоб скалъёс медам уродмы шуса, обратно кунянъёслы люктаськом, скалъёслы люктаськом. Вот со паводок дыръя. Туэ та гурт возёс одӥгеныз йӧл заводэн тупанкыл кутӥз. Отысь КамАЗ Лесагуртэ тудву кошкон вакытэ ачиз йӧллы ветлоз. Мукетыз ужпум но — тылпу сокем уг шугъяськыты. Татын тылпу кысонъя дружиназы но техниказы вань. Нош мукетыз — ӝог эмъюрттэт сётон сюлмаськытэ ик. Если скорой машина ӧтёно луиз ке, со уз вуы, ну, котьку шуо, фельдшерды тӥляд вань. Но ведь ситуациос котькыӵеесь луо, фельдшер гинэ юрттыны котьку уг быгаты. Вот соку ум тодӥське. Просто калыклы тазьы шуиськом ни: эн висе, эн кулэ, таӵе та дыре, куинь арня ӵоже весь чидано. Та комнатаын улозы милям Лесагуртысь дышетскисьёс. Тудву вакытлы дышетскись нылпиосын ужпум сэрттэмын. Соосты Дэбесысь куасэн бызьылонъя базае интыялозы. Татын соос толэзь пала улозы. Нош лымы шунам бере Лесагуртэ нуись выль выж лэсьтозы, оскытӥзы ёрос кивалтӥсьёс. Солы элькун бюджетысь 30 миллион манет висъязы. Вероника Ваулина, Никита Коркин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Берло 10 ар ӵоже Удмуртиын 130 пала гуртъёс ышизы-быризы. Ужкагазъёсъя отын нокин но уг улы. Кошкись калыклэн ог люкетэз бускель гуртъёсы, ёрос центръёсы кошкиз, мукетъёсыз — каръёсы. Со сярысь ивортӥз Кун Кенешысь ялан ужась ӧрилэн тӧроез Наталья Кузнецова. Нош ёрос центръёсын но солы матысь гуртъёсын улӥсь калыклэн лыдыз шӧдскымон йылӥз. Таӵе югдурлэсь мугъёссэ тодэм гурт калыкез интыянъя политикаез ӟечгес нуыны юрттоз, пусъе кивалтӥсь. Кылсярысь, элькун коньдэтысь тросгес уксё висъяны бадӟымась гуртъёсы. Но со дыре ик бырись поселениослы но юрттэт сётонлэсь палэнскыны уг яра. Алексеослэн огъя Россия огазеяськонзы сӧсыръёслы уж ӵектэ. Кулэ вуриськисьёс, паяльщикъёс но упаковщикъёс. Алексеос ужалозы эм удысын кулэ луись арбериос дасянын. Со бахилаос, эмизьёс, матрас пуйыос. Та дырлы предприятиын 20 мурт ужа. Ваньзы соос нырысетӥ, кыкетӥ, куинетӥ группаен алексеос. Ортчем ар понна дано адямиос. Та вожвылъяськон трос номинациослы люкиське, но тужгес но зол нюръяськон мынэ «Гурт адями» ним понна. Та номинациен потӥз «Удмурт дунне» газет. Лыдӟисьёссы ӵектӥзы нимъёсты. Та дырлы огкадь куара люкамын Якшур-Бӧдья ёросысь «Родина» эштосысь зоотехник Раиса Шкляева, Алнаш ёросысь «Молодая гвардия» возёслэн кивалтӥсез Михаил Крылов но Дэри ёросысь Комаргуртысь фельдшер Галина Силина. Ӵектэмын мукет нимъёс но, вормисез быръёзы шаерын улӥсьёс. Со понна куара сётыны кулэ. Данъет сётыку лыдэ басьтоно ӵектэм муртъёслэсь элькунлэн политика, экономика, лулчеберет яке спорт улоназ пыриськемзэс. Пётр Чайковскийлы сӥзем 57-тӥ фестиваль азьланьтӥське. Крезьгуро ужрад усьтӥськиз кыкетӥ оштолэзе удмурт филармонилэн тодмо пианистъёслэн Борис Березовскийлэн но Александр Гиндинлэн концертэнызы. Туннэ фламенко крезьгурез яратӥсьёс понна праздник лэсьтозы Испаниысь крезьгурасьёс. Нош матысь кык нуналъёсы фестивальлэн программаяз нимысьтыз инты висъямын балетлы. Ижкарысь «Металлург» культурая дворецын Пермысь операя но балетъя театрлэн спектакльёсыз ортчозы. Пусйыны кулэ, туэ фестивале бускель улосъёсысь мукет но крезьгуро коллективъёс пырисько. Ӵошатыны асьмелэсь, соослэсь, чтобы асьме музыкантъёс тоже соослэсь мед дышетскоз, асьсэ творчествоен гинэ ик медаз выре, а мукет асьме бускель каръёслэсь, республикаослэсь коллективъёссэс учкыны, адӟыны, чакланы мед быгатозы шуыса. Истори чуръёс будӥсь пиналъёс понна. Эгра ёросын аспӧртэмлыко ӵектос борды басьтӥськизы. Архивын ужасьёс ёросэн, татын улӥсь но улэм калыкен герӟаськем истори чуръёсты люкало. Вашкала туспуктэмъёсты, ужкагазъёсты, газетэ гожтэмъёсты куто. Нырысетӥ книга вал «Дорогами Великой Победы», 55 арлы гинэ сӥзьыса поттӥм вал. Сэре 55, так думаю, 55 ик фамилия луоз, но тросгес луиз. Войнае ветлэм геройёслэсь улон-вылонзэс Мария Шуб одӥг книгае пыртыны ӧз быгаты. «Дорогами Великой Победы» нимам ужез куинь люкетлэсь пӧрмиз. Трос аръёс ӵоже ветеранъёсын вераськиз, пӧртэм тунсыко учыръёсты люказ. Вормонлы осконэн герӟаськем малпанъёссы сярысь юалляськиз. Асьсэос кин ке луло вал на, вераллязы, гожъяллязы. Но ветеранъёс туж активноесь вал азьло, вот жаль, тани ӧвӧл ни табере. Асьсэос но поддержать каро вал, верало но вал, гожтыло но вал, вот сыӵе адямиос. Соос вот асьме музъем понна жугиськиллям но, собере соослэн мылкыдзы вал туж, пиналъёс мед валалозы сое шуыса. Кыказ книгаосын 100-лэсь ятыр ветеранъёслэн нимтулъёссы. Куинетӥез соосты фронт мышкын возьмам семьяоссылы сӥземын. Туннэ ас гожтэмъёссэ Мария Шуб архиве сётӥз. Акция кутскем дырысен, тани туэ нырысьсэ вайиз милем аслэсьтыз документъёссэ Мария Тимофеевна Шуб, милям дано адямимы луэ районын. Со сдатьтэ автобиографиязэ, со сдатьтэ книгаосты, кудаз поттыны кудзэ юрттӥз, кудаз статьяос гожъяз. Ужкагазъёсты, туспуктэмъёсты, бичетъёсты архивын утёзы. Соосты дышетсконазы кутыны быгатозы школаысь нылпиос, студентъёс. «История для будущих поколений» ужрад улсын архивын ужасьёс трос тунсыко материал люканы малпало. Возьмало вашкала туспуктэмъёсты, книгаосты. Куриськомы асьме калыклэсь документъёссэ татчы вайыны архиве, но татын ми соосты утёмы. А со документъёс татын утиськизы ке, соосын асьме калык ик ужаны быгатоз. Не только правнукъёссы, внукъёссы, шуэм сямен, а тросэз калык соосты исследовать карыны быгатоз. Акцилэн валтӥсь ужпумез — ёрос историез узырмытыны, вормонэз матэктыны юрттӥсь адямиослэсь нимъёссэс шараяны но пыраклы тодамы кельтыны. Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын ми тӥледыз тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.